Ideng kekeun Tuhan tutuk kalak sitepana. Kalak benar meriah iakatna, tersurak-surak ia adep-adepan di bata. Rendelah guna di bata, pujilah gelarna. Tuhan kap gelarna, tersuraklah ia adep-adepana. Di bata siringan ibas ingan nasi badia. Ia bapa kalak melumang dengan kawali di berubalu-balu. Iberena ingan man kalak si keluhur. Kalak tutupan iberena kebebasan dengan keriahan. Ibere kendu dan mede, dengan tanah tenggiring ipelim baru indu. Maka ije bangsa duringan, ibas kini ulindu. Ode bata kalak musil ipiaradu. Ideng kekeun Tuhan tutuk kalak sitepana. Haleluya.